Methang ahavar kachihumriji aphan pura Karbi Anglong Superintendent of Police Pushparaj Singh kapinkhat ateng pen Karbi Anglong arlo atok ano along ahokpet monsam kithilo ma kali bangso aputhak kachini pameji aphan pura bang 15 raikom saikhi atum aphan akeng pen kapadam asai dengpon. Bangso asai kedeng kapangchengpon lake Langlokso pen pangchengponsi Borpung Tarapung pen Dolamara along an kedamtang Phre niphai 30 arni paledam. Pinpur dame kedamtang KLNLF, UPDS pen danglok, PDCK, UPLA, Okchumpran asong kedobom apor ahut, Borpung Tarapung ahavar along raikom saikhi lapen armu okso kedam akesang rang dobinong. Bonta kedamtang Thangthang niphai 23 arni, Guwahati Sankardev Kalakshetra International Auditorium Hall along, risim ke-ot asong song throk atum risim che-otdet aphi, lapen Chiti niphai 4 arni, Delhi along sorkar pen monsam alamdon chetokdet pen aphi, pini arni, Karbi Anglong alongri along monsam thirponlo. Bangso aputhak ahokpet monsam kedolo ma mate avelang ma bangso aputhak kapatini ponji aphan pura SP Pushparaj Singh pinkhat ponsi bang 15 raikom saikhi atum aphan Hille Kaman Rongrang pen akeng pen kapadam asai dengponlo. Bonta thangnat akesung keduk lapen kapherenang avepin pensi Dolamara along an paledam longlo pusi raikom saikhi ningjepon. ডিফুৰ পৰা আহিছিলোঁ, মানে, আমাৰ SP ছাৰৰ, মানে, নিৰ্দেশত আমি আহিছোঁ। মানে, এৰিয়া ডমিনেট হিচাপত আমাক পঠিয়াই দিছিলে। আমাৰ গ্ৰুপ আছিলে 15-16 জনমান আছে আমাৰ গ্ৰুপ। গতিকে আমি আহিছোঁ, মানে, লাংলকচু হৈ পেলাই বৰপুং, বৰপুঙৰ পৰা আপাৰ থাৰাপুং, আপাৰ থাৰাপুঙৰ পৰা আমি এতিয়া পাইছোঁ থাৰাপুঙত। আমি যাওঁ আৰু দলামাৰালৈকে আমি যাওঁ। এইটোৱে, মানে, আমি গাঁৱৰ ৰাইজক, মানে, গাঁওবুঢ়াবিলাকৰ লগত চব ডিছকাছ কৰি আহি আছোঁ। গতিকে, মানে, গাঁৱৰ, মানে, পৰিৱেশবিলাক আমি সদায়, মানে, আমি গাঁৱৰ মানুহবিলাকৰ লগত অলপ শ্বেয়াৰ কৰোঁ আৰু। সেইটোৱে, মানে, যাতে গাঁৱৰ মানুহবিলাক ভালে ভালে থাকে। সেইটোৱে আৰু আমাৰ ক'বলগীয়া, আমি, সেইটোৱে, মানে, আমাৰ ক'বলগীয়া আৰু। তেতিয়া আপোনালোকে অহাটো কিমান কষ্ট বা কিমান, মানে, হৈছে তেনেকুৱা? কষ্টটো হয় আৰু, হ'লেও আমাৰ এইটো, আমাৰ এটা, মানে, হেৰি হৈ যায়, আমাৰ এইটো প্ৰেক্টিকেলিও হয় আমাৰ সেইটো কষ্টটো আৰু। ধৰি লওক, আমাৰ কষ্টটো এইটো থাকিবই আমাৰ চাকৰি লাইফত। এইটো, এইবিলাক কষ্টটো আৰু। Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live.